Абай төрт бұрышта қиясты, мына астын бай қайрас. Бай қиясты. Батыр ғой. Кетпес. Соған осылай қиясыз. Болды. Осылай сосын скотчпен ұстата бересіз ғой. Енді ары қарай дәл алдындағы жер сияқты. Ұстата бересіз. Енді мынандай бүтін табасыз. Үстіне қоясыз. Упаковка жасай саласыз. Ортасында кішкентай төрт бұрышын басқа түс қылып істеуге де болады. Әртүрлі лента пайдалануға да болады. Қазір аса түстіп тұрмын, әдемілеп істейсіздер ғой деп.